O 2 bosoro state government hoite da jora bwswk jora fund rohorjak kha? Puila o nai tongnai takhuk tei bukhuk songno belai khe hamjakma yapharo, tini jora kaham mamani bagwi tei bo electronic media rokno belai khe hambai. Belai khe swngmung kaham, chwng ADC haphang phaimani yagulo chwng state government ni thani bwswk rang mankha, abo chwng details nirokni bwskango focus khaiyani nango, obo lukurok sinani nango, omo poriskar. Chwng jora jora o uansugwi chwng tangnani muchungmano tangwi mayani bagwi. Last 2021-22 o chwng 21 ni 20 tarik April o chwng ADC haphango sopot nalaikha. Boni pore takswk jora 2021-22, 22-23 o ortho bochoro je council ni approve budget no borok accept khaiya, borokni state government ni hoite borok chwngno approve khairo, budget approve khairo. Boni bisingo sasi chwngno roya khaipai. Hingke oro sawani muchungo thangnai 2021-22 o state government ADC ni budget no approve khaikha 585 crore. 585 crore ni bisingo borok chwngno tei 56 crore moto aphuru jora o bo rang rwliya. Thik bo hai khe 22-23, 22-23 ni o 619 crore borok approve khlaikha. Boni bisingo 585 crore borok rang rwkha. 485 crore rang rwkha, tei 126 crore borok rang rwliya. Hingke state government ni hoite sai tongo je tak thangnai ortho bochoro borok chwngno 500 koti rang rwkha hwnwi sao. Omo kwbwi kok. Phiyaba oro jaga 500 koti je romani, 619 koti ni bisingo se borok rwo. Oroni bo salary ni purpose chini ADC thangnai ortho bochoro salary ni purpose 518 koti taka thango. Borok chwngno rwkha 485 crore. Hingke emne si salary o si gati jora jori chwng salary bo roi maya wngwi nirok jotono nukgo nini Kanchanpur nini samono mono omo hai rogo social welfare social education ni kormochari rok jora jori lock khailaimani rok beton maya hwnwi kormochari rok lock khailaimani rok tala rwlaimani rok chwng gotna bo nukha. Hingke chwng jora jori state government fund rohoyani bagwi, salary rohoyani bagwi, salary sasi jorao roi maya wngo, 12% DA roi maya wngo. Hingke tabukni o chwng bar bar no two times chwng chithi rokha, tabukni bisingo no state government chief minister ni thani bo chithi rokha, kintu tabuk jora reply phaiya. Salary tei development ni no segregate khainani bagwi, head of account change khainani bagwi. Borok chwngno roi tongo tabok basically department wise je salary rwo plus local bodies tei share of taxes hinwi chwngno rang rwo. Hingke share of taxes rwmani no borok development fund hinwi sao, local body hinwi rohormani no borok development fund hinwi sao. Phiyaba chwng nukha, ang ADC o phaimani yagulo no o jinis no segregate khainani bagwi ex deputy CM ni oro bo sakha, tabukni chief minister no bo sakha, thangnai chief minister, ex chief minister Biplab Kumar Deb no bo sakha je o jinis no kisa change khaikha hinkhe chini bagwi subida wngnai. Tani khe chini ADC ni own staff tongo prai 6000 moto. Bono share of taxes tei local bodies ni rang mamani bai borokno salary ma rwo. Hingke tabukni 2022-23 first quarter je rang mani nangmani, abo bo tabuk timely maya wngwi tongo. Hingke salary, chini staff no salary rwnani bagwi alada head of account tongnani nango. Obo chwng omo khagya hinkhe chini development ni rang bwswk, salary ni rang bwswk, omo khagya hinkhe chini ADC no chwng run khainani bagwi osubida. Aroni bising si department wise je rang phaimani, omo to chwng ek suta phano norwi maya. Wak baknani bagwi, boni bagwi no khoros ma khainai, khwtwng baknani bagwi khwtwng. Nini omo hai khe forest ni bo haino transfer fund phaio, RDD ni bo transfer fund phaio, education department bo transfer fund phaio, je phaimani 30 lakh, 20 lakh, 25 lakh je phaimani omono chwng ek phota phano lore rwi maya. Local body share of taxes no chwng development fund ni bagwi chwng use khai mano. 15 Finance Commission ni rang phaimani no type fund, untype fund hinwi tongo, omono bo je borokni guideline mutabek no samung ma khai. Hingke koi ekta jaga o guideline emon bhabe guideline rogo ani pocket o tongphano ang khoros khai maya jak. Bo haino hingke chwng samung tangmani khetre delay wngo. Niti Aayog ni fund phaimani borokni approval nango. Borok chwngno approval rwthani o delay khaio. Omo hai khe chini ADC o samung tangnani bagwi je rang tongmani no phano jora jori o guideline ni bagwi problem wngwi phaio. Hingke ta proshno hingke hai, je 518 koti thangnai ortho bosor o salary purpose thangkha. Chwngno borok rwkha 485 crore. Gati si. Hingke tabok je first quarter rang phaimani bai se make up khaiwi salary rok ma rwo. Hingke bwskang bosoro bo hai wngnai. Bahai khe omo hai gati wngkha, chwng state government no bo knowledge rwkha. Agi jephru ADC wng phaimani, tabok prai 39 year kaha. Chakri khainai rok retirement thangha, bosor por bosor, bosor por bosor retirement thangha. Thangnai bosoro 256 employees retire thangkha. Boni bagwi retirement gratuity komse kom 30 lakh wngo. Nini pension, monthly pension borokni tongo prai mane 30,000, 35,000, 40,000, omo hai khe monthly pension tongo. Hingke borok monthly pension bo rwya, nini retirement gratuity bo borok rohoya. Hingke bono chini share of taxes local body ni rang bai se borok no mano. Bono bo chwng state government ni thani knowledge rwkha je chini oroni retirement thangnai employees rokni bagwi gratuity, retirement gratuity tei pension benefit rwani bagwi alada account, head of account tongmani nango. Omono bo chwng bar bar borokno knowledge rwkha. Phiya ba borok initiative naiya. Hingke chini development ni fund hi phaimani phano chini employees no to chwng rang rwya khe tongmaya. Tabuk bo prai 100 jona moto pension gratuity maya wng tongo. Tak bwskango prai 298 jona retirement thangnai takni ortho bosoro. Boni bagwi 78 crore rang nangnai. Sudu pension gratuity ni bagwi monthly pension alada. Thangnai bosoro 56 crore rang nangkha pension gratuity ni bagwi. Bono bo chwng separately borokno Biplab Kumar Deb tongphuru nang chithi rwkha, omo chini bagwi hai khe nangnai hwnwi. Phiya ba kuno action najaya. Hingke tini sai tongkha je state government ni hoite ADC o kuno development samung choliya hwnwi. Borok chwngno additional fund rwmani chwng bebakni khaiha. Hospital ni bagwi borok 30 koti rang rwkha. Phainai pheri tabok construction cholai tongo, 150 bedded ni construction. Tribal hostel maintenance khainani bagwi borok prai 18 ta rang rwkha, already pai thangkha. Mane line department ni hoite state government je additional je samung rwmani, omo bebakni complete. Chwng Niti Aayog ni fund bai tabok sub zonal 10 ta tangwi tongo. Kuno kuno jaga 50% paikha, kuno kuno jaga 40% paikha. 10 ta sub zonal tabok kotor kotor 1 koti ni project bai samung choliwi tongo. Je borok chwngno allegation khaimani, o bo kisa ang sanani muchungo. Council bhavan tangnani bagwi borok 11 koti rang rwmani no chai pai ha, kwmai pai ha hinwi samani. Abo rangno hai khe chamaya, je allegation khainai no ang swngnani muchungo BJP ni neta rok. Rangno jodi chwng ADC ni CEM tongnai, EM tongnai, MDC tongnai rok hai khe chai paimo hwnkhe state government rok hai kheno chai tongkhana. Ang swngnani muchungo hai se borokno. Sorkarni rang kuno babe omo hai khe chawi maya. Borokni rangno chwng hoito borokni muchuktwi chwng muchukliyani bagwi borokni approval nawino, borokni Niti Aayog ni committee ni approval nawi se chwng sub zonal khai. Council bhavan chwng tangliya, chwngno omo si approval rwsidi hwnwi chithi rohogwi approval mawino chwng sub zonal tango. Boni copy je kebo BJP ni neta rok nainani muchuk khe naiwi mano, chini oro office o tongo, borokni office o bo tongo. Hingke tabok chwng je borokni additional fund ni no kaisa phano samung delay kwrwi, delay khainai hwnkhe borok si timely rwya, jemon hospital ni jephru watwi cholio, Aphuru jora roi rwkha, hwnkhe chwng watwi paidrop ma naisingkha, boni bagwi delay wngkha. Thik bo hai khe Vidyajyoti ni samung, chini Khumpui Academy ni Vidyajyoti scheme ni chwng prai 3 koti moto mankha, aroni bising 70 lakh fund release khaijak kha, tabuk samung cheng tongo. Hingke chini development ni samung 15 Finance Commission ni aroni bisingo chwng 5% si mao. Aro bo budget ni bagwi boroni budget ni provision ni system no chwng chithi swikha, omo swlai di hwnwi. Nwng 100 taka wngkha hinkhe chini head office o 5% se chwng manai. Bad baki BSC tei village committee o thango. Village committee o thangnai borok prai 75%, 20% BSC o. Hingke chini oro ba 5% si tongo. Budget phunuk kha 80 koti. Boni 5% khe chini oro bwswk wngkha ba 4 koti taka. Chini oro head office o 4 koti si rang sok phai, baki 75 hinkhe village committee tei BSC o thang phai. Hinkhe tabuk village committee chini yago kwrwi, boroni yago bo kwrwi, haiphano borok nojordari khai tongo, boroni officer bai control khai tongo. O rang dismiss wngmani obo chini dayi ya, pura puri rajya sorkar ni dayi. Je village committee o rang sokmani, FFC ni rang sokmani, borok chwngno sao 15 Finance Commission ni rang dismiss khaikha, nini bagwi chalaikha hwnwi se. Village committee o nojordari khainai, tabuk control khainai se baba state government. Tini village committee khainani bagwi chwng chithi rokha, borok khai. Hingke overall development chwng khainani muchuk phano chwng khai maya. Ang puila o no sakha, 518 koti taka salary thango, borok chwngno rogo 485 crore, tei 126 crore moto chwng manthai tongo. Takni o chwng makha, oni o ang share khainai, taklai bosoro chwng makha total amount chwng receive khaikha 159 crore first quarter ni, miya phro jora. Oro maximum salary. Oroni o maximum salary nwng mas kaisa kaisa ni chini salary ronani bagwi 40 koti rang thango. Hingke April, May, June, 3 mas wng thang pai. Hingke 120 koti salary bo no thang pai. Hingke tei bad baki line department ni samung. Nini line department ni samung puila o nang sakha, bono helper khai maya. Bo je borok khai di hi hwnmani se ma khai. Hingke chwng omo khaiwi ni tongo, oroni bising agriculture ni tongo, PWD ni tongo, education department tongo, social education ni tongo, ARDD ni tongo. Bo bebak ni transfer fund, bo chini oro bo phaiya, mane head office o phaiya, bo nini chini SE, Superintendent of nini Agriculture o thango, Superintendent of Fisheries o thango, omo hai khe thangwi total rang chwng mankha 159 crore tabok swk jora. Hingke je mani tongmani tabok borok chwngno 2023-24 ni bwswk approve budget tak swk jora borok phunukmaya kho, board of account wngkha, boni motabek first quarter chwngno aswk rwnai hwnwi borok gosikha. 238 koti borok board of account no chwngno rwnani bagwi first quarter ni bagwi gosikha. Hingke 238 koti o se chwngno 159 crore si rokho. Hingke first quarter ni 3 mas already pai thang pai ha, April, May, June pai thang ha, hingke chwngno bophro rang rwnai ba? Omo hai obostha, chwng 38 bosoro ADC rang manthai tongo, total 600 crore moto. 18 bosoro bo 100, mane 100 crore kom roha, 50 crore rang roha, 50 crore rang kom roha, omo hai khe total chwng 600 crore ni besi rang manthai tongo, bono to chwng tei manliya. Hingke chwng overall development naikha hingke chwng Bodoland 12% rang mano. Budget swnamjakmani no population no naiwi si. State ni budget jodi 2600 crore wngkha hingke ADC area o 32% population tongo. Boni hisabe chwngno rokha hingke 9000 koti chwngno budget roni nango. Bodoland chwng 12% mao, Bodoland area o borok Boro rok 12% tongo, Boro tei Muslim je phang kha Boro area o 12% tongo hi. Assam state ni budget ni borok 12% mano. Je chini oro khe tani maya. Chwng 32% tongo, Tiprasa, Wansa, Manipuri thum miliwi ADC amchaio. Phiyaba chwngno only 2% rwo. Tabuk swk jora chwng 2% no highest mankha, agi hinkhe 1.5%, teibo 0.83% omo hai se no tongo state budget ni. Hingke chwng state budget ni population ratio onujai chwngno 32% rwani nangmani overall development khainani bagwi. Nwng chini 587 ADC village tongo. Aro jaga nwng twi ni problem tongo. DWS department chwngno rang khoksa rwya. Even the tribal welfare department thangnai bosoro khoksa rang maya. Othocho tribal welfare ni bagwi borok jephru phru kok sao. Tabuk bo haino tribal welfare department ni hoite rang khoksa maya. Othocho tribal welfare. Hingke chwng asa khaio, tabukni minister hoito teisa wansuknai na tribal ni bagwi, Tiprasa ni bagwi kaham wansuknai hai hinwi ang asa khaio. Nailainai tabuk tribal welfare department ni hoite o department no rang de mano asa khaio. Kintu tabuk hai khe ADC cholai tongkha hingkhe chwng brihottor andolon ma khainai. Village committee election khaiya, jonogon no Tiprasa no swklwgwi tongmani hai se. Oro BJP bo loss wng tongo hai se. BJP Tiprasa bo loss wngwi tongo. Karon village committee election khaikha hinkhe jonoprotinidhi wngnai, borok naikani khainai, elakani hamkraini bagwi project swnamnai, kendro sorkarni rang phaimani no utilize khaimano. Phiyaba chini oro hinkhe ADC village committee khai. Village committee khaiya wngwi chwngno deprive khaimani. Omo chini constitutional rights no chwngno deprive khai tongo. Hani bagwi chwng phainai salo brihottor andolon khainani bagwi yapri senai. Chwng naising tongo tabukni monsoon session paikha hinkhe chwng je ADC ni odhikar, ADC ni mathai, ADC basi ni je mathai no state government roya wngwi tongmani. Omoni against o chwng khorang tisanai. Hinkhe je ADC ni samungno twiwi question khainai rokno ang sanani muchungo details chwng sawi khna rwnai, tini bai aswk jora kwrwi chwng phase 1, phase 2, phase 3 kheno chwng details sawi khna rwnai, sudu jora naisingdi. Chwng naising tongo rajya sarkar twma initiative na, boni bagwi chwng kisa naising tongo, phiyaba chwng public ni thani jobab rwnani bagwi ready tongo. Thanai laithanai adhibeshon o ADC ni hoite bwswk budget pass khaijak kha, hwnkhe tei jebabe tabuk nwng saka thasingo laithanai kogo ADC ni je kogo employee rok din din pension retire thang tongo. Hwnkhe obo hai khe jodi retire thangwi tong khe recruitment ni kuno naharmung da tong bwskango? Belai khe swngmung kaham. Thangnai adhibeshon o chwng 1148 crore ni chwng budget provision swnamkha. Aroni o salary purpose chwng prai 600 koti rang rokha, tei development purpose chwng 500 koti rang rokha. Hingke aroni bisingo vote of account wngkha, borok full budget khaimaya kho state rok, tabuk bo bodoi July o borokni full budget wngnai. Hingke oro jaga bosor por bosor chini employees rok retire wngkha, tani khe ADC ni boyes bo bangwi thangkha. Phiya recruitment kwrwi. Chini oro tabuk swk jora 14,300 something vacancy tongo chini ADC o. Belai vacancy kwbang. Police ni bill tongkho, alada chwng police bill pass khaikha. Police bo 2000 moto chwng nawani bagwi mo khaijak, process khlaijak. Kaisa ni karon ang joto naitongnai lukurokno sanani muchungo. Chwng tini bo 100 point roster no ADC o implement khainai hi hwnwi borokni thani o chwng chakri nanani bagwi vacancy fill up khainani bagwi sanction khaidi hi rohor khe borok accept khainai. Phiyaba omo ADC wngkha chini Tiprasa ni bagwi. ADC amchaio tongnai lukurokni bagwi. Hingke chwng tani oro jaga 100 point roster chalok khainai ba. Ang ADC o phaimani yagulo nukha, ang agi ADC ni chakri mane Tripura ni simi si wngna hin tongo. Kolkata ni bo chakri khainai tongo oro, wanjwi rok, aphuru jora o ma phainai rok. West Bengal ni, nini Delhi ni, ma hai borok bo oro jaga chakri mankha. Hingke Sixth Schedule swnajakmani si chini tribal ni bagwi, Tiprasa ni bagwi. Oro jaga si chakri nathani hinkhe jodi 69% buini jati no si ma rwnai hinkhe chini Sixth Schedule swnamani ortho twma wngkha ba? Chwng tini omo gosiya, chwng ADC haphang phaimani loge loge no chwng 100 point roster no cancel khaikha. Chwng jekunu chakri ma phano Tiprasa ni bagwi, ADC o tongnai ni bagwi si chwng chakri nanai hwnwi je tabuk 14,000 moto vacancy tongmano chwng borokno omo hai kheno chithi rokha je chwngno post sanction khaidi. Thungsi chwng Tiprasa no chakri nanai hwnwi chwng chithi rokha. Hwnkhe borok gosiliya state government. Hwnkhe oro borok sai tongo kendro sorkar, rajyo sorkar no deny khai ADC chalok maya. Omo to kaisa constitutional body si. Oro na BJP, na Congress, na CPM. Omoni kunu kok kwrwi, chini Bharat borsho gothon khaijak kha gonotantrik hisabe. Songbidhan ni mote si ma cholinai. BJP ni kok nakhe bano borok rwnai pho, BJP ni kok nai hinkhe borok chwngno rwya pho. Omo to kok wngwi maya. Tini 100 point roster gosi khe bano borok sanction khainai pho, bono gosi hinkhe bano sanction khaya pho. Hinkhe hani bagwi no ang sanani muchugo, chwng 100 point roster ang Tiprasa lukurokno bo swngnani muchugo. Nirok jodi sakha hinkhe chwng nirokni mote no khainai, kintu chwng muchukya je borokno 100 point roster follow khaiwi chwng chakri nanani muchukya. 100 jon chakri nakhe 100 jon Tiprasa mangnai chini naharmung. Joto din porjonto borok manya chwng bo hai kheno tongnai. Omo hai police bill, jephru Police Act wng thango, aphuru no governor assent khaikha, tar mane fund ni provision gwnang. Kaisa act wngkha mane bo governor soi rokha mane bo fund ni provision wngwi si bo soi rok, oro jaga bwswk rang nangnai, rang ni involvement aswk hi siwi si governor ei omorokno roi mano hwnwi police ni act swnamo 1997 no. Bono chwng tabok rules swnakha, chakri nanani bagwi rules swnakha. Rules swnamani yagulo tabok borok chwngno police recruitment ni bagwi fund rwya. Minimum 200 koti rang nangnai bosor kaisa ni bagwi. Chwng bono bo rokha police recruitment khainani bagwi. Police o bo haino chwng 100 point roster follow khaiya, 100 jon chakri na hwnkhe 100 jon Tiprasa nangnai. Hingke hani bagwi no borok state government o bokhorok mihinjak kha je borokni suja kok sakha hingke wanjwi rok chakri maya wngnai. Chini bagwi si swnam hingke oro tani wanjwi no rwani proshno phaini ba. Age jebabe wng thangkha bono chwng tei waisa repeat khaiya. CPM ni jamana o ba onyanyo sorkar chalok thangmani jamana o 100 point roster khai borok chakri nai thangkha, phiya ba chwng tabo hai khe naiya. Hani bagwi no borok chwngno tabok chini post vacant tongma rokno fill up khaiya wngwi tongo. Chini post continuation tongo prai 17,500. Aroni bising tabok tongo prai 5,500, 6,000 moto tongo, tak vacancy prai 14,000 something. Hingke post kwbangma no tongo, phiya ba borok chwngno fund sanction khaiya, post sanction khaiya ni bagwi chwng recruitment khai maya, phiya ba chwng letter rohorkha, dui dui bar bono bo letter rohorkha. Chwng media o bo tobonai, jephru chwng o bisoi no kok sanai, aphuru media o bo tobonai je chwng chithi rwmani. O je 17,000 ba 14,000 je vacancy tongmani, abono full fill up khaina khe, approxi bwswk rok rang rok nangnai, bwswk budget nangnai aboni bagwi? Boni bagwi prai 14,000 first o borokni scale ni mutabek rwnai hinkhe boni bagwi prai 350 koti nangnai. 350 koti borok starting o no, borok jephru borokni basic mo barinai, nini grade barinai, nini increment barinai, aphuru hinkhe to 600 700 koti phano nangwi mano. Phiya ba starting o boni bagwi 350 crore rang nangnai. Je o TTAADC council ni je bill pass khe rohorjakmani, daphano ek wngya, abo bo jaga thang khe kwchai tongwi abo bill? Belai swngmung kaham. Thangnai 36 bosoro bill pass wngkha, prai 22 ta bill pass wngkha. Aroni bisingo 16 ta moto act wngkha ba rules wngkha. Chwng phaimani yagulo chwng 26 ta, 2 bosoro no 26 ta bill pass khaikha. Aroni bising main important tongo chini ROR. Chwng ROR mane panchayat registration ni bagwi chini ADC kunu agini simi ROR maintain khaijak, state government ni je tongmani bai maintain khaijak. Chwng ROR swnamkha, forest controlling bill swnamkha, nini trade license ni bill swnamkha, nini tamo sinai agi counting khai khe chini election no counting khai khe baire o wngo, hani bang business conduct rule rok chwng change khaikha. Omo hai khe teibo tongo chini agriculture ni rules rok bo chwng swnamkha, industries rule tabuk chwng swnamwi tongo. Hingkhe prai 26 ta moto bill pending tongo, governor ni assent maya. Chwng boni twi bo governor bai malainani thangkha, borok chwngno appointment rwliya governor, chwng lamao achogwi chini memorandum put up khaikha. Hingke orono chwng sai mano state government chini je nangmani bill, tani khe ADC ni pha kwrwi wngwi tongmani. Sixth Schedule ni provision tongphano ADC pha kwrwi yakung yak khajak wng tongmani uklogo kaisa no tongo chini rules agini simi nangmani no swnamjak kwrwi. Hingke chwng tabuk nangmani rules chwng swnamkha, borokno rohorkha, phiyaba borok chwngno accept khaiya wngwi tongo. Hingke chwng omo hai khe bill rohorwi pass khaiya, bill rohorwi pass khaiya, orono chwng sio Tiprasa ni benefit ni bagwi borok jeswk sadi, sabka saath, sabka bikas hwnwi sadi, chwngno bikas wngnani bagwi borok naiya, omo poriskar. Chwng phainai salo boni bagwi bo chwng movement kotor khainai, thanai photo chwng put up khai phaikha, borokno sakha, chwng next o nainai. Tei kaisa hwnkhe chwng koyekta jaga thang khnakha je thanai 2-3 bosoro ADC education o 100 ta ni upor school bondo khaijakha. Abo hwnkha khe staff kwrwini bagwi da wngkha na, fund kwrwini bagwi na rwng swrwngnai chwrai rok kwrwini bagwi? School ni condition belai khe haiya ADC ni, omo chwng jotono sai mano. Chwng phaimani yagulo chwng 1633 ta school tongo chini ADC amchaio. Student songkha wngkha 47,000. Teacher tongo 4500 something. Hingke oroni bising single teacher kwbangma tongo. Single teacher tongmani bagwi student rokbo sorkari school o porinani bagwi mane ichha kwrwi wngwi thangkha. CPM ni jamana o je babe school khulokha, boroni education policy nok gana bo school tongwi roikha hai hinwi sa. Kintu o school nok to lekha phwrwngya, master si lekha phwrwngnai. Hingke chwng phaimani yagulo je je school close wngmani, aro jaga student admission wngnai se kwrwikha. Tani khe chwng phaiya kho sani se o school emon obebostha wngwi thangkha, na nini tamo swnai teacher tongo, na nini student tongo, nok kaham tongo. Hani bagwino o school admission wngnai se twrwk twrwk komwi thangkha hinkhe ba aro jaga o khoroksa kwnwi se admission wngnai hinkhe bono o parshoboti school ganani school o admission wngsidi, omo hai rok khe suggestion khaiwi o school no chwng apatoto jehetu student kwrwi chwng teibo decision nakha omo je admission wngya o hinkhe tongra se. Aroni teacher rokno bo chwng withdraw khaina hokha, omo hai khe khaikha. Tabok chwng 600 ta school no model school swnamnani bagwi chwng preparation najak phainai financial year ba next year o chwng 600 ta school no English medium chalok khainai. Boni bagwi bo chwng already step najak. Nini nok gana o school wngya phang thwng, chini uansukmung je school tongnai, aro best school wngthwng, bono chwng nai. School songkha bang rogwi teacher rokbo hoirani wngo. Chwng borokni condition no naikhe bo teacher rokbo onek osubida wngo. Nwng lekha porekha, nwng kha chakri mankha, boni pore 20 kilometer, 25 kilometer himwi ma thangnai. Boni pore school khainai. Borokni condition bo belai chaya hai se, phwrwngnani mood kwrwi wng thango. Hingke hani bagwino chwng je populated area, population kwbang kuk area, aro jagani school no kisa forward kuk area, bo haio best school swnamnani bagwi 600 ta chini school list swnamjak tongo. Phainai salo chwng bono kaham khainai. Ar bad baki school no chwng bahai khe chalokma omo nainai, phiya ba je school off wngmani bo chini ADC ni simi chaya wngmani ya, bo poristiti se emon wng thangkha, student bo admission se wng phailiya. Hingke bono admission wngya no to admission wngdi hin to sai manliya. Omo hai khe off wngwi thangkha. Tei kaisa swnam muchungma hwnkhe tabuk haste gwnangwi Roman script no twi kok bo salai tongo, khorang tisalai tongo. Hwnkhe TTAADC ni je primary education level o Roman script bai Kokborokno chengnani kunu provision rok tong? Roman script de swinai, Devanagari de swinai, bo je kok sanai, swinai, o bongso, o jati simi si odhikar tongo. Chwng jephru phru no Roman script ni favor o tongo. Chwng phaimani yagulo no officially chwng sawi rwkha Roman script bai Kokborok application rwi manai. Agi ADC mane Sixth Schedule area TTAADC hinwi hwnjak phano Tiprasa rok Bangla bai si financial help wngthung, jekunu job application wngthung, dorkhasto ma swi, hai hwnkhe ba English bai. Phiya ba chwng chalok khai rwkha, chwng phaimani logi logi chalok khai rwkha, Roman script bai Kokborok application swi manai, nini sanmung bwlai swi manai, omo hai khe chwng chalok khai kha. Hwnkhe Roman script bai chini school education o chalok khainani bisoi hwnkhe, belai bo hwnkhe mane critical, belai kothin. Chwng uansuk kha bar bar no, lai thanai itihas bo chwng nuk kha, IPFT sorkar phai phuru borok Roman script bai Kokborok boi chalok khai kha. Borok sorkar thang pai khe loge loge no reject wngwi thang kha. Jot sorkar ni amol 90 ni simi 95, aphuru bo Kokborok chalok khai kha Roman script bai. Phiya ba aphuru bo mane sorkar baimani loge pai pai kha. Hinkhe omo sikha ni bisoi, chini chwrai rokno chwng tabok phwrwngnai. Joto din porjonto chwng uansuk kha, omo chini solution bahai khe phainai, omo chwng lama ma naituk rwnai. Tini chwng power phai ha, implement khai rw ha. Tei 5 bosor ba 10 bosor pore chwng norjak wano, ba chwng kwrwi wng thang wano, aphuru ni pore next sorkar phainai rok jodi o bisoi no chajai hinkhe borok pressure rwjaknai, National Party jara khainai borok to confirm pressure rwjaknai, nirok Roman script bai chalok ma khaiya hwnwi. Aphuru boi swlaijaknai. Hinkhe chini chwrai rokni obostha bahai wngnai. Waisa Roman script bai porinai, waisa Devanagari porinai, waisa Bengali script bai porinai. Hinkhe omo to chwng ADC siddhanto na phano, omo to chini permanent wngwi thangnai, bo to guarantee chwng bo rwi maya. Hinkhe haini bagwi chwng uansuk tongo, bahai khe solution toboma, chwng tabok swk jora boi sapokmani ba boi chalok khaiwi Roman script bai pori rwmani bagwi chwng decision namaya kho, chwng Roman script ni favor o tongo, plus porinai rokni bobisot no uansugwi no chwng omo hai khe bathagwi ma tongmani jaga. Hambai sir no.